اللهم لا نحصي ثناء عليك انك كما اثنيت على اللهم ارنا الحق حق وحببنا اليه وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وقربنا اليه وارزقنا اتباعه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله العظيم. راقبتكم وبال أحيائي ومقالة وأستغفر بالذي هو خير فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أما بعد إذا سمعت رحمة الله فيجعلكم الذي خيرا فليجد ولد الخير وإذا تفقدون التقوى فلا الله سبحانه وتعالى يأمركم بالتقوى sebagaimana kita difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bertakwa. Dan sekali-kali Allah Subhanahu wa taala bisa bertakwa kepada Allah dengan bertakwa. Dan diharap bagi setiap jiwa apa yang mereka lakukan di hari akhirat mereka. Kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillah ayyuhuma kunta wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa qul innaka bi khuluqin hasan." Kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bertakwalah kamu di mana saja kamu berada, dan tidak dosa-dosa yang telah dilakukan akibat kelalaian manusia dengan melakukan kebaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan manusia dan bermuamalah dengan manusia dengan akhlak yang baik dan akhlak yang bersih. Tidak bermakna korban dia sekali-lagi kita berputar. Karena pada hari ini tadi semua kita adalah berkaitan tentang asyabab, tentang orang muda, tentang pemuda dan pemudi, tentang mahasiswa dan mahasiswi. Sebagaimana yang kalau kita tengok di dalam kasus, bila mana kita mengatakan asyabab ataupun orang muda, maka maksudnya di sana adalah orang-orang yang berumur belasan tahun sehingga mereka sampai kepada lingkungan umur 30-an. Bahkan mengatakan sehingga mereka sampai kepada umur 40-an, maka mereka itu dinamakan golongan yang disebut di dalam bahasa Arab, yaitu asyabab, yaitu orang-orang muda. Maka sekali-kali saya berpesan atas iman pada hari ini, wahai orang muda, wahai syabab, ayyuhas syabab, ittaqullah. Wahai orang-orang muda, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai orang-orang muda, takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai orang-orang muda, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Takutlah kamu hari yang mana dikembalikan manusia semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang disebut dalam Al-Quran. Al-yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, hari ini kami telah tutup mulut kamu. Kami rantaukan mulut kamu supaya kamu tidak dapat bercakap-cakap. Dan yang akan bercakap pada hari itu adalah tangan-tangan kami. Dan yang menjadi saksi kepada Allah Subhanahu wa taala di hari itu adalah kaki-kaki kamu. Pada apa yang telah kamu kerjakan ketika mana kamu berada di situ. Maka sekali-kali kita menyebut ayyuhas syabab, ittaqullah. Wahai orang-orang muda, takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang muda artinya kita yang hidup muda, kita akan mati muda.
Tidak sepertinya kita orang muda kita akan hidup banyak-banyak umur kita. Berapa lama yang sampai kita orang-orang muda yang takut pergi meninggalkan kita. Maka pada khutbah Jumaat hari ini kita nak memfokuskan tentang satu golongan ini yang kita sedang hidup. Dan berperingkat saya bawa satu buku yang telah dikarang oleh seorang mu'alif dan seorang ustaz murabbi. Mungkin kalau disebutkan ini kebanyakan daripada kita mengenali beliau, yaitu Al-Marhum Al-Ustaz Fathiyakah. Al-Marhum Ustaz Fathiyakah salah seorang murabbi yang menulis berbagai kitab dan kebanyakan kitab-kitab karangan beliau adalah ditujukan kepada orang-orang muda untuk membentuk pribadi orang-orang muda supaya mereka mempelajari maka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah membutuhkan kepada mereka. Maka beliau telah menulis satu buku yang bernama Asy-Syabab wa At-Tahzir. Orang-orang muda yang berevolusi, orang-orang muda yang perubahan, orang-orang muda yang perlu menjadi duplikat agent untuk menjadi agent berubah, untuk merubah diri dan juga merubah masyarakat ke arah yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mu'alif Al-Ustaz Fathiyakah ikut di dalam kitab beliau. Di mantiq al-Islam la ya'ni i'timad 'ala al-syabab yahfazu dua rijal. Kata beliau, jangan kita membicarakan berkaitan tentang orang-orang muda bukan bermaksud untuk tidak melupakan orang-orang yang tua. Kerana setiap orang dan setiap generasi ada masa-masa yang tertentu. Dan inilah yang telah disebutkan di dalam kitab beliau. Dengan mengatakan, iman dengan Islam kullu insan lahu daur. Dan pada di dalam Islam, setiap manusia itu ada giliran-giliran yang tertentu. Dan bagi pemuda juga ada giliran-gilirannya. Dan ada tugas-tugas yang tertentu yang perlu mereka laksanakan ketika mana umur mereka muda. Sebagaimana yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah sebutkan, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sesungguhnya Allah merahmati seseorang yang mana dia kenal diri dia dan dia tahu di mana tempat yang perlu dia duduk. Begitu juga yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah sebutkan dalam sebuah hadis, "Laisa minna man lam yuqimu al-qawm wa yarhamu al-qawm." Dan bukan di kalangan kami orang-orang yang tidak setia, orang-orang tua yang ada pada mereka. Dan begitu juga bukan di kalangan kami orang-orang yang tidak mengerti orang-orang muda yang ada di antara mereka. Maknanya seakan-akan kita tunjukkan pada orang tua itu ada di kerja. Dan pada orang muda juga ada tugas dan kerja yang tertentu. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga pernah menyebutkan dalam satu hadis, "Aqil haq mimman ja'a min qawmin aw sabil." Terimalah kebenaran itu walaupun datang ada datang daripada orang yang tua ataupun datang daripada orang yang muda. Walaupun walaupun orang yang bercakap itu orang yang kamu benci dan orang yang kamu tidak sukai. Barangkali yang bercakap itu adalah orang muda, tetapi orang muda yang bercakap tentang kebenaran. Barangkali yang menegur itu adalah orang muda, tetapi perkara yang ditegur itu adalah kezaliman. Maka kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, jangan kamu tidak menerima bila ada orang muda atau orang tua itu memperkatakan sesuatu benda tentang kebenaran. Walaupun kebenaran itu satu benda yang pahit, dan walaupun yang berkata itu barangkali mungkin orang muda, orang yang kadang-kadang orang-orang tua mengatakan lebih tahu untuk makan garam yang dibandingkan dengan orang-orang muda. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berlambung di dalam hadis dan mengatakan, "Waqtul ilbaqin ala manja'ati min qawmin aw kabir wa law kana haqiqan qawliban." Dan tolaklah kebaikan itu dan tolaklah kemungkaran itu bila mana datangnya daripada orang kecil atau orang besar. Bila mana kita bertemu dengan perkara besar, bila mana kita bertemu dengan perkara yang masih dan perkara masih itu dibawa oleh orang muda atau orang tua, walaupun orang itu adalah orang yang tidak hidup, maka benar kita tolak dan kita tidak boleh menerima. Maka ini adalah hakikat yang terdapat di dalam Islam. Hakikat dalam memperkatakan kebenaran. Hakikat dalam memperjuangkan Islam. Hakikat dalam bagaimana kita membicarakan
keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lihat apa yang berlaku di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menceritakan di dalam Al-Quran satu kisah yang menceritakan perihal orang muda. Surah yang dinamakan dengan surah Al-Kahf. Surah yang disunahkan kepada kita untuk membaca pada hari Jumaat, pada malam Jumaat dan pada hari Jumaat. Tetapi hati orang lain pada malam Jumaat yang mereka membaca hati, mereka tidak membaca surah Al-Kahf. Sedangkan surah Yasin tidak ada satu hadis pun yang menyebut untuk tidak baca Yasin pada malam Jumaat. Sedangkan yang mengatakan para ulama yang membaca surah Al-Kahf pada malam Jumaat dan pada hari Jumaat. Saya Allah akan jaga iman mereka sebelum mereka berkumpul dengan Jumaat dan akan datang. Mereka akan orang-orang yang mengamalkan surah kami. Kenapa beliau begitu berani Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam katakan tentang hadis ini, tentang fadilah surah ini dikaitkan fadilah surah dengan iman. Karena cerita yang terdapat dalam cerita itu adalah menceritakan tentang pemuda-pemuda yang beriman. Nak menakut doa yang dikatakan Abu Bakar. Islam itu adalah puji bagi benar. Kami telah beritakan kepada kamu satu cerita yang benar, yaitu cerita pemuda-pemuda yang berada di dalam gua, dan kami telah paparkan kepada mereka bagaimana kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana dikatakan pada ayat yang lain dalam Al-Quran kami, di awal yang kita cakap, Faqalu Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Kerana Allah berkata kepada mereka iman dan tidak mana mengampunkan di dalam Al-Quran. Ketika mana mereka pergi ke dalam satu gua untuk menyelamatkan iman mereka, dan mereka mengatakan Rabbana atina min ladunka rahmah. Wahai Tuhan kami, berikanlah kepada kami di sisi Engkau, berikanlah rahmat yang ada di sisi Engkau kepada kami. Wahai lana min amrina rashada, dan tunjukkanlah kepada kami jalan yang benar. Maka inilah kata-kata pemuda-pemuda yang nak menjaga iman mereka daripada diganggu dan dibuka ketika mereka sanggup mempertahankan dan mereka mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berangkatkan cerita mereka di dalam Al-Quran. Muslimin tidak jemaah rahimahullah. Maka kalau kita melihat di sana banyak tugas-tugas yang perlu dilakukan oleh orang-orang muda yang dinamakan sebagai as-syabab. Antaranya mengarah kita as-syabab wal tahdir, yaitu as-syabab as-siyadat. Beliau menyebutkan anna as-syabab bil islam syai', anna as-syabab bil islam syai'. Sesungguhnya orang muda kepada Islam ada faktor yang tertentu. Orang muda kepada Islam ada tempatnya yang khusus. Orang muda kepada Islam cukup bernilai harga yang dimiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun Islam tidak ada, tetapi orang muda tanpa Islam tidak ada sedikit pun harga baginya. Orang muda tanpa Islam maka tidak ada nilai di sisi Islam. Orang muda tanpa Islam maka orang muda yang tidak dipandang oleh Allah dan orang muda yang tidak dipandang oleh Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Lihat apa yang telah dikatakan oleh Umar Al-Khattab. Nahnu qaumun amanna Allah bil-Islam wa naqbalna al-Islam. Kami ini adalah golongan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengangkat kami di bangsa Islam. Dan bila mana kami berikan kepada Islam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengingatkan. Mulia satu kaum disebabkan dalam mereka berpegang dengan Islam. Mulia satu golongan disebabkan mereka berpegang dengan Islam. Hina satu golongan disebabkan mereka meninggalkan Islam. Dan hina kedua mana kaum disebabkan mereka meninggalkan Islam. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala telah meninggalkan mereka. Kemudian berkata lagi sekarang kita ini adalah syabab Islam, wal khair, wal dunia. Sesungguhnya para pemuda-pemuda dengan Islam, maka mereka adalah hadiah yang cukup hebat. Mereka adalah kebaikan yang banyak, dan mereka merupakan eduk-eduk yang akan membina kebenaran Islam pada masa-masa yang akan datang. Sebagaimana yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Kalau nak melihat masyarakat pada masa akan datang, lihatlah pada pemuda dan pemudi hari ini. Kalau sekiranya pemuda dan pemudi hari ini sudah berubah, maka bidanglah masyarakat pada masa akan datang. Sebagaimana
Sebagaimana juga yang telah disebutkan oleh sedia kawan menyebut tentang kepada lalu menceritakan tentang pilihan umur. Yang mana kata-kata mengatakan kecil, manjal, dan ketika mana muda berkoyak-koyak. Dan ketika mana tua, maka mereka akan menjadi orang yang kaya raya. Dan tidak pernah kesuka atas berkata. Maka kita jawab kepada itu. Kalau berkira-kira kita waktu kecil, kita bermanja-manja. Ketika mana waktu muda, kita berkoyak-koyak. Dan ketika mana kita tua, kita kaya-kaya. Maka ketika mana kita mati, soalannya, kalau sekiranya kita mati dalam keadaan berkoyak-koyak, kalau sekiranya kita mati dalam keadaan kita kaya-kaya, dalam keadaan kita tidak ingat pada waktu, kalau dalam keadaan kita mati dalam keadaan kita berkoyak-koyak, maka kita akan masuk ke dalam surga, kita akan masuk ke dalam mestinya kita memahami yang dirahmati Allah. Maka kata pengarang kita itu lagi, uang kehadir Islam, wa'ata keluarga. Orang-orang muda tanpa Islam, maka mereka akan menjadi malapetaka kepada Islam. Orang-orang muda tanpa Islam, maka mereka akan menjadi bencana kepada masyarakat dan kepada Islam. Kemudian sambungan lagi daripada apa yang telah disebutkan itu. Fasyakarah ta'atun yang pada Islam di ibarat engkau. Maka sesungguhnya orang-orang muda adalah satu kekuatan yang dimuliakan Islam. Orang-orang muda adalah kekuatan yang dicontohkan oleh Islam untuk mengimarahkan anak dunia ini. Wafat yang baru al-ma'murun di Islam al-Basyariyah. Sedangkan umat-umat yang lain, mereka berbangga-bangga dengan orang-orang muda mereka. Sedangkan orang muda mereka yang menjadi edit contoh di dalam masyarakat mereka. Lihat apa yang terdapat di dalam mereka berbangga dengan orang-orang muda mereka yang mempunyai ideologi yang berbagai. Mereka berbangga dengan pemuda dan pemudi mereka yang mempunyai makan dan minum berkoyak-koyak. Sebagaimana Allah sebutkan di dalam Al-Quran, yang dalam ta'awuna wa yakuna kama ta'awuna dari anak. Mereka makan dan minum, mereka berkoyak Allah. Sebagaimana makan dan minum biasa-biasa punah. Tetapi bagi jemaah barat mereka melandakan golongan muda, ini golongan yang kami bangga. Tetapi bagi kita, mereka bukan golongan yang dibanggakan. Tetapi mereka adalah orang takwa kepada Islam pada hari ini. Kalau ketika orang-orang muda pada waktu tersebut melakukan keadaan yang demikian. Maka pengarang telah menyebutkan dalam kisah beliau. Syababul adalah syakhsiyan perempuan al-Qadri dan al-Qirabah. Sesungguhnya orang-orang muda, pemuda dan pemudi, mahasiswa dan mahasiswi yang tidak ingat kepribadian mereka, yang suka mengikut-ikut ideologi yang lain. Dan menjadikan idola-idola mereka bukanlah Allah yang betul. Maka mereka dijadikan sebagaimana berburuk-buruk dan berburuk cinta. Syababul an-adaman akhlaqul fahwah dan al-akhlaq. Dan orang-orang muda yang tidak mempunyai akhlak, maka mereka itu kepada binatang pernah lebih dekat dan lebih sesuai untuk dinamakan. Syababul awal fahwah dan akhlaq. Dan pemuda-pemuda yang tidak mampu menggunakan kuasa yang ada pada mereka. Pemuda-pemuda yang tidak mengerti tentang kekuatan yang ada pada mereka. Maka jadilah mereka sebagaimana kondan, walaupun dihadirkan mereka dalam keadaan bila. Tetapi mereka berkeinginan untuk menjadi seorang perempuan. Wahai pemuda-pemuda, jadilah kamu seorang lelaki yang hebat. Wahai pemuda-pemuda, jadilah kamu seorang lelaki yang hebat. Lelaki yang telah dirasakan, pemuda-pemuda yang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mentarbiah mereka sehingga dirasakan di dalam sejarah. Kalau contoh di dalam Al-Quran tersebut, kita dapat melihat dua contoh pemuda-pemuda, yaitu contoh pemuda yang aktif dan diumur dalam proses pendidikan. Kita menceritakan kisah Rofik dengan Sabra. Dua orang muda yang aktif dan muda yang masuk dalam kategori remaja. Kita mungkin boleh katakan mereka sebagai remaja. Ketika mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengislamkan kepada muslimin akan mengatur satu peperangan yang dinamakan peperangan Uhud, maka datang orang-orang yang umat Islam untuk mengakhirkan sokongan mereka kepada Nabi dan untuk sama-sama berjuang dengan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mempertahankan Islam. Maka berbaliklah semua penggerak-penggerak Islam dan pada waktu tersebut datang dua orang muda yang masih muda.
masuk di dalam perbaikan umat Islam dalam keadaan mengangkat tulisan mereka supaya nampak mereka baik dengan sejarah Islam yang lain. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah melihat masyarakat untuk memilih sejarah untuk memasuki medan perang. Sampai kepada seorang pemuda, kemudian Nabi telah menolak dalam katakan kamu tidak layak untuk masuk dalam peperangan ini kerana kamu terlalu muda. Maka Nabi seorang pemuda tersebut yang bernama Samuel. Ketika mereka melihat kepada Nabi dari seorang pemuda yang bernama Robek dan Nabi Muhammad seorang pemuda yang bernama Samuel. Maka Samuel telah menangis beresah-esah kerana Nabi tidak pernah beliau untuk turut serta di dalam peperangan tersebut. Sehingga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada pemuda tadi, "Wahai saudara kuliah Samuel, kenapa kamu menangis wahai Samuel?" Maka jawab Samuel dengan tegas sambil menangis pada waktu tersebut, "Famin tarafi'an ma'ani atau ya Rasulullah. Ya Rasulullah, engkau telah terima roket kawan aku, jangan aku lebih kuat dan anda akan berbandingkan dengan roket." Maka Nabi telah memanggil kedua orang di antara mereka, roket dengan Samuel, dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam meminta mereka untuk berlawan di hadapan Nabi. Dan bila mana Nabi melihat kedua-duanya adalah sama kuat, dan Nabi telah melalui mereka untuk masuk bersama-sama dengan Islam di dalam peperangan tersebut. Kita lihat bagaimana nilai seorang pemuda yang tidak menghilangkan kekuatan yang Allah telah berikan kepada mereka dengan mereka menggunakan kekuatan itu untuk dapat mempertahankan Islam. Dan inilah yang telah disebut oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan menyebabkan kepada waktu. Wahai orang-orang muda, peliharalah rumah perkara sebelum datang dari mati. Siapa kau dan kamu muda kamu sebelum kamu jadi tua. Waktu yang kau dan kamu dan sehat kamu sebelum kamu sakit. Waktu kau dan kamu dan ketika mana kamu kaya sebelum kamu jadi miskin. Waktu ada kau dan kamu dan hidup kamu sebelum ada kamu mati. Waktu kau dan kamu dan ketika mana kamu sampai kamu jadi sibuk pada waktu tersebut. Maka kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wahai orang muda, pelihara 5 perkara belum datang dari 5 perkara yang lain. Dan ini juga kalau kita lihat di dalam sejarah, bagaimana kita orang muda yang hebat dirasakan di dalam kitab dan kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Antara yang Mus'ab Umar, seorang muda di kalangan golongan bangsawan, sehingga katakan dalam kitab sejarah Mus'ab Umar ini adalah seorang lelaki yang dibilang oleh perempuan kerana kecantikan yang ada pada beliau. Tetapi disebabkan oleh dalam sayang dan kasihnya kepada Nabi, sayang dan kasihnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia telah mampu meningkatkan kekayaan yang dimiliki dan meningkatkan kepada kemakmurannya dan itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Madinah. Sehingga berlaku satu peristiwa ketika mana Nabi berada di dalam masjid. Kemudian Nabi melihat masuknya Mus'ab bin Umair dalam keadaan Mus'ab bin Umair hanya memakai satu kain yang menutupi daripada puncak sampai ke lututnya. Kemudian Nabi menangis sehingga sahabat-sahabat bertanya, "Wahai juga ya Rasulullah, kenapa engkau menangis wahai Rasulullah?" Maka kata Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Aku menangis mengingatkan nasib yang berlaku kepada Mus'ab bin Umair. Beliau adalah orang-orang yang begitu hebat ketika mana berada di Mekah. Beliau adalah orang yang kaya, pemuda yang kaya ketika mana berada di Mekah. Beliau adalah pemuda yang ada segala-galanya. Tetapi disebabkan oleh kerana Islam, beliau mampu menggadaikan dan mengorbankan nyawa dan segala harta benda dia. Mata-mata yang melihat Islam itu tertegak di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan Abu Ubaidah bin Jarrah, begitu juga dengan Ibnu Abbas, begitu juga dengan Ibnu Mas'ud, begitu juga dengan Abdullah bin Umar dan berbagai lagi nama-nama sahabat-sahabat yang hebat yang dilaksanakan dalam bagaimana orang-orang muda yang memainkan peranan mereka dalam setiap masalah yang berlaku. Muslimin kita saat yang berbahagia. Kata Imam Syafi'i beliau telah menuliskan satu syair. Ala dan syabab ya'ud yawma. Kala berkiranya umur yang muda terdapat dikembalikan walaupun satu hari. Kata Imam Syafi'i, kalau muda masa itu dapat dikembalikan hanya untuk satu hari, fa'akhbiruhu bima fa'ala al-muslimin. Maka sudah tentu aku akan memberitahukan kepada orang-orang tua yang bertobat apa yang perlu mereka lakukan.
Maka di sini yang ditunjukkan seolah-olah Imam Syafi'i mengatakan aku merasa menyesal karena mudah aku walaupun pada kedudukan hari ini. Maka inilah yang patut kita lakukan. Sebagaimana yang kita lihat di dalam hadis-hadis yang lain ataupun di dalam syair-syair, kafidah dan sebagainya yang menyebut kafidah perjuangan yang menyebut tentang perlunya orang muda. Antaranya Imam Syafi'i pernah mengatakan tadi, "Ma'ilal yaduk wa ta'addu kita atas." Barang siapa yang tidak pernah merasakan kebaikan untuk belajar ilmu walaupun satu saat, saja orang abdul jahli ulul ayati, maka sesungguhnya mereka akan merasai, yaitu kehinaan berada di dalam keadaan jahil sepanjang-panjang hidup mereka. Wa man kana yuqa'idu waqti syarari, maka firhu arba'an liwaqati. Dan barang siapa yang sudah tidak apa dia ketika mana dia perlu belajar, maka mereka tidak belajar di waktu muda mereka. Maka adalah kita bertakbir kepada orang itu dan menasabkan mereka itu pun mati di manusia. Dan inilah yang disebut juga oleh Imam Syafi'i. Sabahul najah walau tasuk bagi masalah. Inna safinata la tadri 'ala al-jabal. Kamu mengharapkan kejayaan, kamu mengharapkan kemewahan, kamu mengharapkan segala-galanya yang hebat, tetapi kamu mengambil jalan yang salah. Sesungguhnya kapal tidak akan dapat berjalan di atas tanah pasir. Muslimin dan jemaah yang berbahagia. Maka mari kita sama-sama kita menggunakan akal, kekuatan kita, nikmat yang Allah berikan kepada kita untuk sama-sama kita gunakan pada jalan yang telah diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita jadi sebagaimana yang telah disebutkan tadi, yaitu pemuda-pemuda yang tidak berpribadian Islam, yang mereka pukul mengikuti mana-mana di dalam mereka yang tertentu, jadilah mereka sebagaimana apanya. Dan pemuda-pemuda yang telah tidak akhlak mereka, dan mereka itu kepada binatang untuk lebih besar untuk disifatkan mereka. Dan pemuda-pemuda yang tidak mampu menggunakan kekuatan muda yang ada pada mereka, maka mereka itu tidak boleh jelaskan kepada mereka muda. La uridu an uqabilakum lima anhaakum an. In uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ilayhi al-marji'u. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du ya ibadallah, ittaqullah wa taqullaha khairan. Kita akan berbahagia ketika ini berpesan akan sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan jadikan kami orang yang bertakwa kepada kamu sama-sama dengan orang yang benar. Sebab pertama kita harus membicarakan tentang dakwah Allah kita dakwah Islam. Ataupun peringatan kita orang kita bertakwa. Bukan untuk bermain-mainan di sini untuk kita menjatuhkan mana-mana kita. Tetapi jadilah pemuda-pemuda yang dapat melakukan Islam. Jangan kita jadikan diri kita pemuda-pemuda yang jauh daripada Islam, pemuda-pemuda yang tidak terikat fisik dengan Islam, ataupun pemuda-pemuda yang berituk-ituk dengan keadaan yang telah berlaku di dunia pada hari. Dan mudah-mudahan dengan sesuatu kita itu tadi dapat sama-sama menjadikan bagi motivasi kepada kita untuk sama-sama untuk berpegang kepada Islam dan sama-sama untuk kembali dari keadaan yang benar, jalan yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa hukma min al-hukm wa 'ala alladhi yuballighuna al-huda. واجعل حقك بيننا وبين اهلنا وبين وبين المعاد بارك على الله. اللهم انا نسالك ونتوجه اليك ان تصلح امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
اللهم أصلح شبابنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر عورتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وارزق كثرة أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ردنا إلى ديننا من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في سوريا. اللهم اغفر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في العراق. اللهم اغفر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في فلسطين. اللهم اغفر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في رومانيا. اللهم اغفر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان في كل زمان. اللهم انصرهم على أعدائهم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا dan mungkin kaum muslimin yang telah menjalankan hukum agama dengan penuh keadilan. Ya Fatah, ya Alim, ya Hakim, bukakanlah hati pemimpin muslim dan sesuai masyarakat menjalankan perintah-perintah sebagaimana terdapat dalam Al-Quran dan terdapat dalam Sunnah. Berikanlah kemudahan, berikanlah petunjuk taufik dan hidayah kepada mereka supaya kita dapat tertegak untuk ini. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Fatah, ya Alim, punyakalah rahmatan dan keselamatan juga atas perlindungan dan bagi kami. Jadi kalau keadaannya bersatu-padu beramal dengan takwa dan akhlak mulia, lindungilah kami dari perpecahan dan fitnah-fitnah, berkati dan kesusahan kami dan menjaga kebeli dan negara kami dari dan Islam, perjuangan yang berbentang dan bahaya. Rabbana rabbana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana walana anfusana wa la ta'khudh lana wa taqabbal la takunanna min al-khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر